Da li stvarno daješ njemu teret ili breme? Apostol Pavle je, da kažem, naučio tu lekciju i u Filipljanima 4:11 do 13 je rekao: ne govorim to zbog oskudice, jer sam naučio da budem zadovoljan u svakoj prilici. Znam šta znači oskudijevati, a znam i kako imati obilje. Naučio sam kako biti zadovoljan u svemu, u svakoj prilici, kad je čovjek sit i kad je gladan, i kad ima obilje i kad oskudijeva. Sve mogu kroz Hrista koji mi daje snagu. Možda sam i ranije pominjao, ali jednom kad sam se našao nekoliko godina unazad u jednoj situaciji koja je za mene bila teška, možda za nekog od vas ne bi bila toliko teška, ali mene je to zaista pogodilo mnogo. Toliko me bilo pogodilo, sam rekao: Isuse, da li će se ovo završiti? Toliko mi je teško da... A tada još nisam razumio ove stvari baš na ovaj način kao sada što vama propovijedam. I onda u jednom trenutku sam rekao: meni je toliko teško da se pitam da li će to ikada prestati. Onda kažem: ali ja znam da me ti bezuslovno voliš. Ja to propovijedam i vjerujem. I samo je klik bio, braćo i sestre. Pa pošto znaš i vjeruješ da te volim bezuslovno, to znači da situacija u kojoj si se našao je potrebna za tebe. To sam shvatio. I druga stvar, shvatio sam da tada treba to breme da on nosi. I braćo i sestre, kad sam shvatio da ta situacija za koju sam govorio da li će ikad prestati, kad sam shvatio da je to za moje dobro, jer me on voli, je li tako? Znači on me bezuslovno voli, nije on dopustio to tek tako zato što me ne voli, nego zato što me voli je dopustio da se ja nađem u toj situaciji. Kad sam shvatio to, da je to za moje dobro i da to breme treba da dijelim s njim, ja sam od tog dana postao Isusov saradnik u jednoj situaciji za koju sam sve govorio da li će ikad proći. Izuzetno teška situacija bila za mene. Od sutradan ja sam govorio: Isuse, evo, ako treba nek to potraje. Zamislite, braćo i sestre, Nina se čudila, kako sad se moliš da to potraje? Da, jer nekako kao da je Isus uzeo teret od mene. Jeste, teško mi je, ali sad mogu da nosim. Znate ono, braćo i sestre, nosite, 30 kilograma, teško je, ne možete. Ali neko vam uzme 15. I vi sad možete, teško je, ali možete. I još sam srećan, jer Isus kaže da me voli, da je to za moje dobro. I sad sam odjednom postao njegov saradnik u tome. Naučio sam da on nosi moje breme, znači naučio sam da oduzme težinu tome i naučio sam da me kroz te stvari podučava. Šta ima nešto mi kaže. Da li u organizaciji života, da li da se odreknem nečega, da li da me zaštiti od nečega, da li da ne poletim previše, šta god to bilo. Braći i sestre, i od tada ja ne puštam Isusa čak i u najmanjim stvarima. Čak i neka sklonost ako mi se pojavi u meni, ne spolja. Ja odmah razgovaram sa Isusom, ja konstatujem tu sklonost, ja kažem: Isuse, ja neću to. Ako imaš neke druge prioritete, ako ti je Isus na nekom drugom, trećem ili četvrtom mjestu, i ako ga ti možda deklarativno stavljaš na prvo mjesto, onda to ne ide tako. Tebi Isus treba baš tada kad si ljut, baš tada kad si nervozan, baš tada, kad ti je dijete bolest, baš tada, kad si se povrijedio, baš tada kad tvoj instinkt hoće da riješe tu stvar. Baš ti tad treba Isus. I kad si u Isusovom društvu, naravno imaš mir, imaš spokoj, braći i sestre, onda nema ljutnje, nema nervoze. Jednostavno šta god da se dešava, znaš da je pod njegovom kontrolom. To je kad on nosi breme. Znači dajte mu to breme, dajte mu taj teret. Mi nismo obični ljudi, mi smo djeca Božja. U Božjem carstvu car nosi teret. Zašto mora da se nosi teret? Zato što živimo na zemlji, još uvijek smo u okruženju grešnom u kojem vlada neprijatelj, još uvijek imamo ovo tijelo, znači još uvijek postoji iskušenja i zato imamo životni teret. Ali ima Sina Božjeg koji je sve to nadvladao i daj mu to. Šteta bi bilo da mu to ne daješ. To su pravi hrišćani koji žive pobjednički život i u čijim životima Isus nosi breme i to svi vide. Kad si vas da zadovoljan, kad si vas da srećan.